Sinak eti porisoy, chenge aro kisa episode a muchi, nabur sokol rat aro viewers rako ang khalem pho stong sewa. Aro liwa chenge episode man go nabur chengare nimadi, chengo soman chengare thaon panthao, nabura muchi sokol viewers aro sokol rat ra muchi ching sewa kosto. Tao chenge ma jothai do chenge Tiwa chat ko, aro Tiwa chat e mat mathon ko, aro akching langa saja chenge pha boroi, aro chare raphalane choso, chare cholhalane phari jurine choso, tawa lagini chenge Tiwa rawe mat mathon isi akparine phijuga, aro peka maha saja chenge muktonga chenge saja pha boroi, pe chenge ma jothai do. Pelo hongdo chenge Tiwa mathon dai tokhrane Hongliwa Chomotkiri President, muktonga sir mungsa Moheswar Pator sir. Hebe sinak eti porisoy ne hebe episode a muchi ang khalem pho stong sewa sir. Sewa. Angbo tao nabur ai nona phimade tao ai china kulana phian kun ang naburam sen ai khakote sewa kostong ane da nabure asko ang khamon phurinam sen ai siwa sigo naburam sen pasilong. Kumunang do sir. Etha siwan dalo na khub mai chenge muchi chenge chada muchi cholga chenge pangai khada golo chenge nephara sina halatong aro sokol chenge viewers aro rat rao bo sina halatong. Siwan da ang nephara sina picharong ne krai patho aro ne chokha pore khada ko khub chadi khub na chenge muchi pases khai do. Ai krai dong do Nagaon jila ne Amsoi onsole Marjong krai, aro ulo ang cholo mane, aro ai phane mung dong do Bhotsing Pator, Sotto Pator hianu, mother senum, aro ai mane mung do Janaki Puma. Sir, siwan dalo ang nephara ar kisa mat ko madi kumun nangga, tao Amsoi ba Nagaon jila ne libing ra hun gai do, chenge mekto ko paseo, ba Tiwa mat ko sia, hebe kraio ka, ba hebe thaio ka, Tiwa mat ko age nepharal pahai do na, na etha se pahai do, sir? Ya, hebe do, phiri phiri ne phanalo, hebe kraio do, Tiwa mat ko lo pase pithao nong do. Inde nam sin, hebe krai ne mung go do, Marjong krai hon do. Aro sotto hebe Marjong krai, be chinge da pu pinung. Karbi Anglong, West Karbi Anglong e Marjong bane phana, mane bakcha abo poriyal lame phimadi heo noha khaidom. Aro pui phana phi ani khunse hebe krai ne mung Marjong hong do, ar etha bo chinge Marjong bano logo liwa phi athai do pu neba nem nudi honggai chinge piburam sin, mane abo phai puja osthana koido, rapthana koido, begane chinge pinung do sotto eta be Marjong bano hong do. Marjong bano lo. Marjong bano lo. Simari kumun nangga sir, chinge Nagaon jila ne majobo, eka makisa krai tharon madi. Sir, etha ching nephara sina bicharo ne sigaya bujen chao. Ai sigaya do heulo Amsoi LP school, ai mane primary school do sigaya nong do. Ar pui phana pass rimade je Amsoi ME school. To pulo ME pass rimade ar pulo eta high school ongga. Be high school e phana lo matric pass rimade le pu college a signal nan tong aro. Ar pene kino pu Nagaon ADB College o 1976 o matric pass rigang do. Pulimadi ADB College o admission lagang. Ar pu bo eta chinge tribal rest house thaidom. Be rest house lo thaimadi ang pu study na chorega. Ar 1978 o university pass rigang. Pene phana 1980 o ang graduation complete na nang dum num. Thebo pisi phoro mane abo Tiwa Assam movement cholega, phoi na issue ko lai madi. Began kun 80 bochoro exam hongyam, be bochoro do hega. Sokole lo okol chinge matric aba college sidi ya, gote LP to mane university. Mane be bochoro exam postpone riwa nongga. Pene next 81 bochoro exam hongdom. Kintu pe bochoro angaro, mane oskang osan do he, gote andolone wave thaido. Assam movement de abu thaido, eta adima eta environment, mane, sigene kuno abu lecha. Mane poribek luja. Pekan kun pe bochor oskang kiriya hongga. Aro pene khela 82 bochor. Mane no kija da none ma pha do aro ching do kiri none korke ya. Mane napa kija do aro sakuri nang do. Pekan kun po Karbi Langpi Hydroelectric Project Amtring. Pego mane pura construction e kam choltai do. Puse da sakuri bichari luan numang. Ligang liwan do kija pue ai chor saja tom Amtring o. Pene through di ang city board e mane SA post kija man dumang. Kintu pe bochor lo pu aro nabot mane khenja ME school khule eskabo. Eta ai mondo mane teaching line e chao. Mane puji ai sai apu para aro. Mane khosa para aro. Pekan kun pu khenja ME school khule esa du ang apune kam kori cholte gang. City board e sakuri dor cholia kang bo pego pu lal gang ang. Pedu da pu aro be Bhensa school lo nagang. Pu Amtring Karbi Langpi ME school on madi khule ga pu bochor cha thakang. Ar pisi dibar mane pua thuke aro. Ai sigene mane mosiana thuk ar pisna thuke ang ar pe bochor 82 sono bo ang aro abu exam osa panya mang. BA exam go osa panya mang. Pekan kun pu drop hong daga bo. Ar pe bochor cha pu thagang pisna bo andolon do jordar andolon hong thai do. Aro lam ja tari ja nojing wal pinam sin bo. Pedu do nerigang aisa ja chor do mar khaja di chor pu Amtring o pu bo pibu bo mane da usane oi pu kam cholat piyo ne ar. Ko phancha chor saja aro kija bosu mudda isi diu. Pen logolo yathong re kodare kodare pu ulukunyi no nagang, ulukunyi ni pana pua hado athu ke ligang. Hado archi pu mal ne choma khel mar thai do. Pu thagang, pu thai madi chona chaman lo thagang pu. Chona chaman thai madi, par pui ma jolo, saja pu singlang kunyi ne ai kojal ma chor Krishna Madar. Pe pu ulukunjiu Amri ME school on madi khenja school 1981 establish one tom. Pu lo be assistant teacher ma pu kam chol thai dom. Pe ar 83 bochor lo DRDO, Gram Sevok post manga. Ta Gram Sevok post manat do pe post to vacant honga. Vacant hoan khela pe paseka jodi na jodi chola as thaga dila, na pe post to apply na pono. Pike thao dila, jodi eo jodi manga do, mane, amsin kumuno ose chat mot ko lakmanong, pasna kusna soman rasi usun leu. Pekane jodi manga do kumun kadala. Pedu do hado kare saja, mane, jinge Lalung Dorbar logo, kup si chol piwa khal piwa han chaware lo, Indusing Deuri, Bin Maslan logo chol piwa khal piwa, saja kup charam sin han chawa monus tholam song. Penare pu ulukunyi na ligang, pisnam sin president aro Phukon Rongpi BDO saidem. Pego logri madi pen logo khadani pasekang, pedu da pe BDO hon ka je, chinge chade living, kup kumun kada, ar na tau du class na kobo. Pisiri ga. Pedu do thao sar, ngang ar pedin dui do, mane, be, rejun dui chalo. Oi, tebo be pu ulukunji uthai mari lo. Mane class ina chore gang bo ar. Ta chore gang, chora dui do, ai liwane bochor lo. High school go bo chore aska bo. Class 8 chore aska. 1982. 19, abu 83. 83, oi. 83 high school go chore aska. Eta kija kadang do, ME school do mane gov recognize honga. Kintu high school do pe bochore chore dose. Eta ME school e headmaster hoa nangai bo. Mane graduation do complete hoa nang do. Eta ai graduation complete hoan ja. Aro pe high school e chasi pe ME school otha teacher aro chakala high school chore oska. Chore osat do mane pisi poro mane abu committee he gam ga ching mane venture period olo. Mane high school go amalgamation rius ong bo. Amalgamation rius ka hona do ar pasi bochor bekhong lu mane school provincial esman atuge. Ta pegan khun ar man pakcha staff man sok khala chore gabo. Ta school lo staff lo chaka. Mane ang saja thaidong pene pana ai saja pe abune Mongol done saja, assistant teacher pe thai saning thaidong bo. Pada pu do da Teacher crisis ongga bona. Ar eta headmaster bo chaka, eta headmaster bo liga, Kampure num saja, Sisuram Bora hon madi, pe bo pia ka, eta headmaster lagi nang do eta. Nari gang, BDO go pase gang sir am sin chonai cha foros. Study nam sin, ar pu Nagaon thaimit long study ring chonai cha, ar exam chonat do phing bo. Pe do do, papra pe BDO bo aro, thangoti na graduation complete ya ga do, mane chiam sin headmaster am sin living cha ho. Pe do chonai cha pu tribal rest house ta kang Nagaon. Komatelo, mane, study rigang, rimade exam oskang. Kintu eta aro aicho saja thaidom, mane saja BSc, pebo BA, abo BSc final osto. Angbo BA final ostong, charlo akpara mane BA pass ong ba BSc pass ong, pelo headmaster ong, abo. Peddo abo Tonkeswar Nath na pe BSc final osto, pene result oska 6 mas mane kela fail. Eta BDO Kraidebo Mormon, nia ho high school. Ekdom khub sasti mando bo ar. Eta aichaula, mane, aspo ar bene. Eta ihakar belek khola bongang madi pasto bo ar. Pedu do rakhe ta dong rakna result bo sia. Result ekdom December last tarikh osto. 1983 ne. 83 last. 83 ne last December osto result. Bisnam se nang sidang ar, pu thai madi de eku khobor to manialo, paper se ba eku result pass ong to na fail ong to pingur manialo. Eta ang sinta gang mone direct pu college ali madi mark sheet pichar gang. Mark sheet pichar dong apu do ekdom mane ai aji atkal lo pe model pass ong gang bo. Be certificate lai madi pu school lo nagang. BDO na jona gang. BDO ar papra pasi khadua bena. Pelo khana ready do bo. Jawan wa sob ready riga bo. Kosia gang ai school hong liga. Pe dui do, mane pe headmaster post to, ango mane appointment oska, ake do assistant hisabe thai mang aro. Kintu pe abo headmaster, full fledged headmaster hisabe, mane ango mane committee ni phalji pana appointment oska aro. 1983. 83. Sir, 1983 onane khosoi mandong, PC 4 do, Okhom andolon bo chole therum mano. Pura jordar. Pe bochor na do khrum chola lido, ya kado. Oi. Khrum chola kono mane chonga lido. 82 lo amtre bochor cha cholgang. Ar pui pana lima de 83. 83 poro naga eka mane khrum chonga na musi naga pe disturb riam na, bega ma. Thangya do lam do khumayam. Andolon nago. Andolon mane pegama lam do khumayam he. Mane ar ang bo direct pe andolon do jing do involve ja. Ar makha jing do involve ja. Makha jing bo involvement ja. Khali eta makha jing he kamang do PC 4 mane thol jing lam na punya ka. Ar Nelly do ar ekdom mane abul bona. Mane center longga. All Assam mane abu do Nelly do famous longga. Ebe abu ne Assam movement de. Tau abu ne homo khroma khromi hong ane. Mane tawa nang ane, hong ane. Tawa nang. Iwara do. Mane tawa kali makha jing khop jadi thol jing tawa nang do, thol jing lina punya ka. Da ang bo pujing da makha jing pana thol jing no jing lame phina bo lam manya ka. Khena bo khena chongke osong kuti. Makha ne aro punya ka. Nonera bo khen galo. Nonera do aro mane khentu na jang bo sala pandai li pingar PC pura no ane thajing iman sara sura cha. Sir, PC na ne poyok pasi man hongdom. Bisna mese 22, 23 pegama hora. Etha kumun nang ka sir, sikada ko jing sina khunan pantau, ar jing ne hebe madre lo, jing be Amri High School e cholo mane, khorong ko bo jing thringe, Sion da founder headmaster ang lo numang. Aro na chongan phore phara ne phari go bo puol mosoga, ne khana. Sir, etha jing bisi ko jing sina phon ga, jing hebe phorol jing saiman jing sina halo ne chor pahai lak manan chau. Oi, eta ne ai lojuri ni khata song. Lojuri ni khata, oi. Pe mane eta pujing makha jing kurang de mosong de la aro. Pu neme theno nudin theno. Thuke lak man gang, mone mo kon ga. Aro monap jigang bo aro lak manan tin duri ar pego pase gang ar je, na chating bo ai chalai jane na ai lo chor hong ako. Aro ang bo aro bele go asong dan chang, ar na bo konong go asong tada bo. Jing chalai jana mesin de chor bai, mane lojuri kanan made nagam sin mat oskang. Are pe hisabo mane prai pene khelangbo lakmanan pore mane prai bochor cha 1.5 bochor mane rakheka ba ar rakheka aibo eta ai abo ambition completion yani kun romla da graduation complete ya service abo eku permanent hungan ja, aro abo school bo province le sungan ja. Ang tidin man sai rakhe nako. Dan badi mane prai bochor cha 1.5 bochor rakheka. Pathon enung? Khaura gane. Khaura gane. Khaura gane Maslaibali. Simadi kumun nangka sir. Aro taola gini aro na saning soman hungmadi aro ni chola khalan thebo nago rapka. Aro taola gini na bunu habo rina phonka. Minden por pista relo. Aro phiwa tino bo jase tin mindai mathi utono. Pisna tuke pega malo. Pisna tuke thana kodo. Kumun nanggo. Ar sir etha jing lekha nekha ragol jing sina phonka ne phana. Aro viewers rao, aro sokol rat rao, tao jing jeng majo thaido, tiwa mathon lai tokhrane, tiwa haito hopane, jinge hongliwa, jinge chomotkiri, jinge Muktonga mungsa Moheswar Pator sir, jeng majo thaido, ar tao jing pene pangai khada ko jing ethan puro sithana phondo. Sir, etha jing sina halo na padi maha jing tiwa chade. Jasi chat kurluan phari hungthong, mat mathon ko kurluan phari hungthong. Na padi maha pu na ne phari ko ar sarare na lakmanare na chongdom na. Ar pasi pochore phara na chongdom na peka jing. Hebe, mane, ai, sat chat ko, mane, chumo eta hanchawa atkal lawa dong do. Mane pichunam sin kodal kodal Tiwa Jubo Satro Honmilon hon madi ama jing Morigaon ba abo plains wa. Mane kija organization naidom. Mane Tiwa culture, Tiwa tradition ba abo sentiment go pimung go mane puala bon madi. Buddhiman Bordoloi, Giridhar Pator, Moneswar Deuri, pegama aro pibur mane chat go hanche medi Tiwa Jubo Satro Honmilon medi kija pibur organization mane kam jurdar ong te do de. Pasi pochor nung sir pe? Pe pochor ong kam, mane pisinam sin ang class 4, 5 pisi mana tuke sige te mang aro. Ai, pisinam sin chinge krai mane Tiwa krai mano mane poster ing ne pido. Tiwa Jubo Satro Honmilon, Kothiatuli, Nambor Lalunggaon. Pe poster go nui madi eta, ai mane kija ko kumun nanggar. Te chinge chadam sin kuliwa chokha mon gai bo de. Mane chat kija mane hanchao kija town kun nara. Pe ai mane mon kija piche de ba. Isi por duilo mane ai chat kija ne chao. Mane khamono nakabo aro. Aro pene pe duri to pisi di ya. Chinge krayo Indosong Deuri. Kija be Lalung Dorbar, Lalung abo jila kuliwane poro. Ching sasang dauna de LP school mano thade mang. Ching krai ne chamadi ulo tora mel phade dombe. Indosong Deuri. Pasiman pochor sir be? Pe ang pisina mesin pasiman hoy dang LP school thade mang ching sasa. Komatai kan mane osongo han go alna sien jede mang. Kali ching chamadi ku ne pana ni thade mang limgure thungo. Ar pibure pasa kusa ko ching sian jang thebo peneku peneku kuna tong je mane ebe Lalung jila amane chumo pe mel on ma dia. Ta pego khona ebo kija mane chada mesin kija hanchawa ne kija plus point bo ar. Ar pega di sai sai ang bo da lai sigen ta jing mane tau trop cha, tau trop cha, mane chakala agbo eli te dong pisnam sin bo da Lalung Dorbar bo pibure jila hamane phari bo mane chari pase thalar lido. Are jing Tiwa Sonmilon bo pibure pochora te, ti pochore muro mane pibure conference kamle cholthai do. De pimun lo mane am sin mane chade thai jing hanchawa go asi thuari sama kona gangar. Pisna chakhala ang college o lai sige te demang. 1977 mano na badila. Mane pisnam sin Indra Singh Deuri, pisna Janata gop thai mano, Janata sorkare gop thai, Morarji Desai ne gop thai mano. Pe pujing pajing ki tora All India Tribal nakibot kija conference na nakia tom. Pe melam sin be Indusing Deuri tingali dom. Eta pui pana walpio ne kelong. Pu Neli Polaguri LP School o kija toram mane makhane tungkane ba pe apune thole ilbino chang madi toram mel kija phados kabe. Mane pue manpio matko. Mane ijing thala rosam sin, radam sin, thala rosam sin. Eta pisnam sin, Indusing Deuri kudang chakal bo nuan jang. Kona se thai dong. Peko nina hala ne lo, angar pu college o sigetan thani pana, mane nina hala ne lo, angar pe Polaguri medium sin pigang po. Pisna pe university sigete dong. Apu lak manggang Indusing Deuri logo be china kunggang, ar pene pana be Lalung Dorbai logo kam jola bin maslai ba pegama ane Phuna Sing ukai ijing dan makhane apura tholam song jogol pibu makhane ra be Lalung Dorbai kulia ra sokol tongbo arbu. Tapi bulo china kudo munggang ar pidi nelo mane Indusing Deuri kija kam rigabo hebe Lalung Dorbar go raba hon madi chiam sin aro mane kining organization nangdo. Mane Lalung Dorbar Youth Front, aro Lalung Dorbar Mohila Front. Da pe kija front mane pidno lo pu phatega, abu form riga. Ar bali han angdo pegama khabal manon mali mane Indusing Deuri gus nel dong. Pegama pu khabal manon madi khabal ko asrime liwen jang. Pe Lalung Dorbar Youth Front te president am sin kais kabo. Sion the first. Sion the first. Pene pana Mohila Front te president aro Neli ne abone Omol Patore sajo, Rina Pator hona. Penam sin kais. Mohila Front de president. President nung. Oh, Rina Pator. Ango aro Youth Front president kais ka. Andra da pe khabal mandon me pene phari na go chala pimun ba ayat kal jar. Khali mel changkai ba melo tingal na. Isi se ar arijing. Pasiman pochor hon sir? Pe 77 mano ho. Are da ambo eta mel meeting kota rasta kai bo na none abu phai puse jane kun lingge pujing lingge pujing ge bo lina punyang. Aijing lai sigi daha kol kya. Ma gar phagan pha kija hakon to thaulo na. Pimun pimun mane abu lobo pimun ko nui khonai lo mane ai jat kijane chumu mane khub si han chawa mon phiwa doar. Pekang doar. Peke do be Lalung Dorbar Youth Front de president khabal ko naman mari khui bochor cholga na? Khui bochor cholga mane abu longga ba kan Lalung Dorbar be iman strong ya. Aro Lalung Dorbar lokolo da Youth Front, Mohila Front, mane pebo da khui bochor cholga da pene kunu abu cha pasi bochor cholga pebo iman abu cha. Ar ai khela ji khela abu Youth Front de president na secretary Okonam Singh ga mana. Okonam Singh ar chagin chagin plau ligang ara. Plau ligang. Ate bo Youth Front de president hisabo mane rapcha he ganga da 1980. Mane pu Delhi u Indira Gandhi ko log nel nam sin. Demand, mane, demand lai madi Lalung Dorbar, mane, Lalung Jila Sahitya Akito Porishod gothon inan madi. Da, chingar be Dorbar, Delhi jing linan madi, chi Sohui Raja, Surendra Nath Deo Raja, ang, mane, cycle lai lai, cycle lai kodare kodare mane, gutei area tiwa krai mano. Mane sanda tinali wan marjing. Sanda tinali made bisi poro sanda ro kupara angkai do thakacha. Thakacha lobo pelobo. Aro kiri none do angring kung ge do 5 taka. Pedi bo aro pujing be Roha, Soha, Chasi, Kamgrai, Namgaon, Thekera, pimun sob cycle mare mare kodare kodare. Mane duga na badi hajar chaman na pasi duga sia kangara. Eta pe thaka ko chak nam sin Delhi jing ne nang do. Pisinam sin da chin Sohui Raja Surendra Deo Rajan logo pu Guwahati u Sanmari pe Karbi Bhabono pe thaka ko ching choma osa ligyang. Eta pu da Indusing Deuri do khopcha kata pasaka je na do Youth Front president. Da na liya khai bo nya nya, na linal koi do. Ang nung pari me ling nung kana jing je ku buja. Delhi ko do ar kona ta dong nung ar pua liba ona ko do ar hajol mania. Da nya na linal mana. Bupai chaka. Da rang bo linam sin abu baidong amang ga bo aro. Thao ti nung ling bo nung. Anan ka gutom pe du liam lo, mokhang pun na liam. Pisunam sin chinge loko liwa to, abo Indo Singh Deuri, pene pana Phaguni amsi, Uttarakhand jine. Pene pana amsai barone Tonkhai amsong. Punduri makhane Singmon Kolar. Pene pana Lurin Masla ne pha, dei. Lurin pha, nia amsong se hanom nana plau ligang ara. Pesaja pene pana pe Majong abo Doloi. Abo Olai amsong. Sat jon ana Pasighat-o mara. Abo Delhi na. Oh, Delhi na lina ko ga. Ar liga po lima de. Indira Gandhi ne puror pa. Indira Gandhi puror po Indira Gandhi. Ching thawa chawa ko da po Assam Bhavan thik ruya nang puar thai manyam. Lima de po Meghalaya Bhavan. Lima de melang mat pase ma de mane pu da chiam sin thawan thai ko Oscar. Rupe du da ching. Na pisi bilo Laisakar ko sore na manga. Laisakar sore na manga. Pu lima de Indira Gandhi ko. An chiam sin rapo san to pu Arunachal e. Abo deputy minister de, Prem Khandu Thungun na nana. Prem Khandu Thungun lo na mana. Pe chiam sin rapo san to ar papa. Pelo yalang ma de chingo pu abo Safdarjung Road na de Nirman Bhavan. Abo ne Indira Gandhi thawane no ara. Pu lima de ching logri gang. Logri ma de penam sin memorandum sode gang. Sode ma de aro pena chiti ha aro pisnam sin Home Minister thaidam abo Giani Zail Singh. Pena bo laigo sode anonga. Sode ma de pu da parcha thai ma. Pegedo Lalung ba Tiwa ne mungo. Sion da central o memorandum sode at pelo sion da na badi. Pene ago bo sode dum na badila. Kan Raj Bhavan abo Shillong o. Pene pu sion da sode ado ai kona ado ba sio ado he photo buthai da ete no. Delhi Raj Bhavan na pisnam sin Governor na ke Lalan Prasad Singh na thai dum ara. Penam sin sode wa ai thana pene kije abo cover. Char sode dum dego. Abo Indo Singh Deuri. Ar pen logo Narayan Kakuti tom na bade. Ar je makaji pana charwa charwa. Du pin masla thana pro. Pegar pu Raj Bhavan sode pegang sing. Pedo dar sing walpi gang bo ar apune pana Delhi ne pana. Pe ne Lalung Dorbar Youth Front do President hongthani hongthani pe kisa chola mun thailo akrom. Pegedo peka mahalo peko ting pekisa do thek chon ga ya do. Na pine chonao na etha ne khrom gop chore ga. Mahajing lo thaga. Pine chonao ga na padi maha 5 bochor to din isi na tau sing sogol chinge Tiwa chat aro Tiwa radrao sogol lo sithana manchu ne chola khala na pai cholga. Pe phari ne chore wa ka padi maha huma di na pe thai na thuke choidom na isi chola choidom na na. Pat na bo. Tiwa mat mathon e cha hong dhong ba. Mane Tiwa mathon lai tokran logo. Mane pu eta ebe lai sige dawan por, mane college sige dawan por lo. Mane ebe Tiwa mathon lai abu cholo mosane chao. Kupsi abu mane siwa rongare majo de. Para sia he, pisi por chi siwa rongana kuyu nanu to. Romla da Sarin Borloi ba ang, Numol Borloi. Mane chi majo mane lokhong kai mane himun khadak alochona riwa na hoar. Je pisi pora hega mangdo, mane Okhom Sahityo mane bhumika. Bibur mane singa tribal language lai chao, mane bibur sai melo hancha wacha na. Hancha wacha. Ar chingo sai bibur mane nina rayawa hole ma chinge pusa khau mane atka lo anonga. Ar chinge apune chao tribal language chao. Mane pibure ku abu interest chao ma pegama ongdo bar. Mane okol chi Tiwara siti ya. Belek belek chade bo, Rabharai majo bo, Bororao do pibur agul ong lige pibur do. Kintu Rabha ongdong ba, Karbi ongdong ba, Borurai majo bo, pe kija, mane, abo phido bo ar, mat phido bo ar. Pegane da Borurai do hong ligelo. Eta chingbo eta chi Tiwa Sahityo ba khinja lagi nang do. Chimun go khosa chi majo por laga khejong ga alochona hong ar. Je chi chodong ele chi eta Tiwa Sahityo ba thakare chinge kanti churi chinge mat bol chinge chasinua khai khorong. Ching Tiwa Sahityo Sabha le ching cholna pono. Ta Okhom Sahityo ba go pibur go yatong kuri koi made, pibur go chola misin request thona kuri, angi thona kuri. Chi chodong le chi Sahityo ba jodi chi thakai do. Mane chinglo him go chola pono. Mane pekama giyat khala hungga aro. Da peduri se da pudi kada lawan hungga aro pujing Indra Singh Deuri, Narayan Kam, jing sa sa siwara go. Mane sokole chaplai mane pujing Mohiram Bordoloi khodia tuli ne. Mane pekama aro, mane ose mat bolbo, hanchawa, sokol bo, jor bairao, pudi kada. Sir na, che, tiwa matla tokra ba tiwa hai to hoba. Pine, cholo mane phore phara la na thai do. Thawa ma hisab lo bore. Mane, tiwa matla tokra cholo mane phore bana lo, mane cholo musane phoro bo himuni cha pudi kada lawan tongo do. Pekane pu tiwa matla tokra ne khabal manya khaibo, man khaibo, thebo, chiam sin language ko establish na ko. Chie kantin churi khai khorong pim ko chiam sin, mane highlight nam sin lagi nang do. Pe gija khosa khub thua tungan khum na do. Mane pe hisab lo atkal lai ma de, mane pudi kada lawan ang gabo. Abo jagi do meeting pada ang ga, ni anam pe krai, Pongra guri krai ba, ijing thai thai kujing khodia thuli jing, ar por lage bo tribal rest house Nagaon. Mane pe gari, mane final hong gabo aro. Dia aton lai cholo mane kada go. Eda pu kija kada picho ga eda, da tiwa hai to ba hon ga do khobaya, edo ar mekdo matse. Te chorong ele da tiwa hai to bani mungo tiwa jing mithul ga se, pe anga jing abu tau. Tiwa matre ong ga se, pe se para lagi nang do. Pe pu tiwa hai to bani munge chao mane bahut Indra Singh Deuri, ba chi tiwa siwa siwa rai majo se da tiwa mat jing pleng apun ona bego. Hai to ba go. Da padi huna tama da tiwa mat le, tiwa hai to ba tiwa jing. Da Indra Singh Deuri bo honga. Hega patiki tiwa mat chomot na patiki honga. Chagini chagini pakcha pakcha sokol pega honga ba. Ela Papra jing founder secretary de Sadin Bordoloi. Pe mane Boru haitto bane khata bolap ka. Da Boru haitto ba godo people Boru matjing do people da Boru thunlai. Ha, thunlai hon ga da. Mane thun mane Boru thun, thun mane kijan thung mano aro. Lai mane hega ma phuti phola hon aro. Mane pega mat khala people tondo mano hon madi. Mane pe mat go chiam sin thalar ga da. Da pisina mesin chingbu at khala gang o. Pikai to da chi padi una to. Ada mane discussion digang ba mathon hon mai ge pathao. Kan mat, mat, mat de panas mathon hon doga. Ha? Pe ko de ching soko do siu. Tao ko literature word be. Takia pe mathon hon ya ching. Chakalam sin chi kola bandai rojao ba na ba apune. Kan, rojao ne poro se pisnam sin pe mathon mat picho. Pe ka de ching pe ko pahaya. Pe kan kun pe ko tun gai pathao. Oh, thao. Sokol bo thao hon ga bo ara. Pe du da lai go lap gang bo. Lai do phuti pulang ga bo ga. Pene khala ha da do hoba go padi huna da. Upi juga nya. Hoba go padi huna da. Pu da khub atkal la gang de yang. Atkal la me de pina da pas gang se tokran ke padi me to. Ra de pa pantai ra be khel jawa ba wan chuang gai ba pu chatali ba be tokra ko so so ga. Pu do aro khamli usia. Ada pimu, peto kija abu thait na, lokho thait na, uddesho thait na ba, kija subject ko lame se pu ta tokra ke jon hoga. Jaka he ka ching tokra ke jong ya na. Tokra ke jong kana da pu khub sangar to mat ko sa alosna iba no. Da pego atkal lai madi, mane da tokra hong ga bo he. Sokol bo yapa sa gar pego. Pue pana se tiwa matle tokra. Lekin sion dara tiwa haitto hoba se hon madi mung dondum na madi. Tiwa haitto ba, ya tiwa bhakha unnayan homiti hon madi, mane pega ma hisab pos lanu na, thebo pego do establish luen jar. Pega hon madi tona picha tomar. To pego chingari apa sayang. Oh, pega do tiwa matle tokra ne, sion da mung tonan dine faralo, pe tiwa haitto hoba homa choyam, pe tiwa matle tokra. Matle tokra hong ga bo. 5 bochor num sir pe tiwa haitto, tiwa matle tokra cholom. 82, 83, mane pega ma phorol bo ar de. Oh, tiwa matle tokra cholom. Ai, ai. Ar pe matle tokra hong ga. Hong khela hong do eta pego eta mane recognize ina nang do na. Tao ching pu pudi lawa keda. Tao tiwa matle tokra madi abu ke thangya. Pego da radam sin halo sanang do. Rade pana mane pibure pana mat mana nang do. Pegan se pu silchang. Mane kenja obiborton pate ga aro. Obiborton pate madi mane cholo mane abu go final ruan ga bar pe tarik kolo cholo mane tarik mane 80 homo bar bige do. Kan tiwa matla to kane eta bichi abu de cholom do. 80 un ma accident het na. 1980. 1980 un ma de. Be convention phade along do bar sion ta tiwa cholo mane phari bo. Tiwa matla to kane cholo man thai do pu Silchang. Silchang lo bo he. Mane recognize ma aro. 1980. 80. Kini jeno sion da je chomotkiri. Sion da chomotkiri pe obiborton lo aburian gabo. Neli Govt ME School e assistant teacher Silchang elo Uddhav Chandra Senapati. Aro secretary goto aro pu jagi ude Nokulane Sathin Bordoloi. Aro ami sina roska da abo mukhopatro sompadok, ar man go ba publicity secretary, ba ese joint secretary, ekama, mane, bini bini khabal kai son ga ba aro. Pikitu na tiyo matla dokrane cholo mane, phore pharalo na tiyo matla dokra thaido. Thaido, thaido. Etha jing sina pisaro ne, tiyo matla dokrane ne chomotkiri ho pasi puchore phara, ar pakha conference phara nu. Chomotkiri ni khabal do eta khona sone sona ma bo e. Eta pene age khada ko ang pas nam sin lagi nang do. Mane 1984 na badi. Sion tha conference. Pu abo Ejarbari phade tomar. Ta Ejarbari u phade onam sin gutei Morigaon, Sorigaon sob mane Tiwa Radrao sob thumunga. Thung made ta pe conference ko success risk hai. Teba bahut pu debate phiga, bahut bitorko phiga. Bitorko phigan khelang to ada last time to aro Tiwa Matla Tokrane president hisab do abu ko rakhega, Uddhav Chandra Senapati ko rakhega, secretary aro Narayan Kumar Radhu ko phatega. Are jing pe abu Astonum ta Sadin Bordoloi ko rakhe nanu. Ar pene pana, mane pu Morigaon rao aro patiki pudoga rimade aro Sadin Bordoloi ko mane yai made Narayan Radhu ko guri oska aro. Da pe hua do lo etha jinge sat han chaware chol thawa chol bayara mane khub mon kha mane khub abung ge pili ge bar. Ar jingbo eta koma thai cooperation riya ma hung ge bo. Eta totally 10ta bochor khejong thaka Tiwa Matla Tokra. Cholom mari bukhrum cholga, thebo majolo. Eku abu Tiwa Matla Tokra eku kam ja bon ja. Pegal khejong thaka bo. 1984 e pana. Thalon kiri de chomotkiri ko mona jiane pantho. Pegal ongka bo. Pegal ongka ar president secretary bo rasilia songkoti. Uddhav Senapati re hebe abu Narayan Radhu ko ne. Mane pibure mane pego penine re, pego pego nire ama. Mane pego pe chorjo, pego pe chorjo, pega mangka ba. Sabta ta pe kinie soman rasilia ne pana pega nguli gana badi. Pega aro rapcha choma pe turi ka pa. Aro pe turi se ta nere. Aro pe 1979 na badi 89. Tiwa Chhatro Hontha cholong gaya. 89, oi. 89. Pe turi da si makane pana si kolchara de, Bhupen Kholar. Ba sion tha do de, maka je da Tiwa Chhatro Hontha nam sin khub se, mane, kam chola manus to da Bhupen Kholar pe papara khub sasti riga. Bahut riga har pene galo, naipiga, throbe throb naipiga, Uping naipiga, Rimol naipiga, ba pe galo throbe throb, aro pujing Charon Lumpu Jugul, ba engamar supporter ro. Sokol bo mane, mel meeting phate phate, mane maka jeng ekdom jordar ongka ba Tiwa Chhatro Hontha. Ekdom sigai sa chomot, maka jeng pura ongka, da main khadang da thol jeng da bahut case kal pang to na. Upai jaga da makane kolchara da lame pina ko kabo, lame pina da na abung dong, Bhupen Kholar dong, na Uping Maslang dong, na Rimol Lamsing dong, da Morigaon mano, thol jeng Tiwa rao ko mane organize nam sin, bahut sasti riga bibut. Ar bibure sasti kore jing, mane, mono rakhi na koi do ar. Ar besi sasti riwane chumu, tao Tiwa Chhatro, mane Tiwa Chhatro Hontha isi level manga. Eta jakalam sin, jing eta Tiwa Chhatro Hontha jordar ebe abune chao, Tiwa Autonomous abune chao district e chao, ite jordar andolon ongka. Thol jing ba jordar ongka. Pedu de eta kija kata video bo eta, mane, da jing organization rago, mane, esune thajing, mane, abula bam sumra. soman chabri sa monmo. Mane kija line olo mane chinge Tiwa movement go mane agbai langan mane. Na pegari mane da Tiwa Matlai Tokhra go pibur changga. Abo jagiu ACBIB. ACIB changga, Morigaon lekhane chata machine kuli thawa mukto go changga. Ar ethane committee ne president secretary go changga. Mane chinge Tiwa saton thane dan Tulsi Bordoloi jogol, Uping Matlai jogol, Bhupen Kolar jogol, eke mak sob mane pu ching thungga bar pu city board e aibiu. Da pichina machine pu mane pu di kada lai madi padi wane be Tiwa Matlai Tokhra heka mak abu thoi thana ko. Ar eku kija abu cha nam ja tak jang lo. Pegan hego abu cha arab cha da ching abu nanao. Mane pualo banam do ching. Kija decision laga pulo mane kija abu be agene committee go PL madi. Narayan Kakoti, Uddhav Senapati go PL madi. Pulo abu go Mohiram Bordoloi Khoriathul ne. Pego president. Ar pene pana aro etane Aichor Len Kolar go secretary kai sanunga. Mane ad hoc body. Ad hoc body, oi. Ad hoc body. Sinji madi tinja thik rigabo pu Jagiroad College. Tora ke kenja abu rigabo mane convention mahar. Ekdom gotei thole nogore chasinua Tiwa sikaisa abura go chomode abura go mane chorbaira go changmadi tora ke lode mosto tora ke hongka pu Jagiroad College kija holo. Pu se kaigabo pe ad hoc committee go PL madi pe dane Len Kolar ar abu Mohiram Bordoloi go. Ibur go pe khabale pana mane yayos madi Tulsi Bordoloi go president, ango secretary kayos ka. Smriti Gronto be, kobane thalar madi mane Smriti Gronto kinja hona nangga. Basiman bosor nung. Ebe 1985, oh, 95. Oi, oi, 1995. 31 March, 1-2 April. Pe bosor olo mane jordar pisna Tiwa Chhatro Sontha ne andolon bo jordar sorkar logobo mane khukure miyo bong dere bo. Bere pibure osako chinge Chhatro Sontha monajia, ar Chhatro Sontha ne aswa go sorkar bo osia. Pegane mane sorkar logot ekdom mane sudur mahalo hongabo. Thebo kija decision laga ching abu phatna no. Conference, starting ge biching conference phatna no. Sokol Tiwa chasino namod horla pantai ar sikaisa chomod rat sokol po sap laga bar Jagiroad area ne chasi Tiwa hona mando ekdom osong osong go mane ke kha mon sodes ka bar mor mor dei. Isi jordar hongga pu. Peduri do conference thongga hebe eta nai kusia tarik ko. Pu mane success lobo ar chinge conference. Ar pisi phore pana do mane tawa tuke continue dai do chinge abu Tiwa Matlai Tokhra ne abu. Na basi bosor tuke na secretary? Ang pisina misim ang secretary hisabo kining terms tagang. Mane abune conference so pu Raja Rai Singh khetro kobo abu Jagiroad de. Tulsi Bordoloi president, ar ang secretary. Pene khela paru puji hongtom namat lade conference. Oi, pisi porobo ang secretary, ar Tulsi Bordoloi president. Pe bosor lo Assam Accord thonga je language accord thonga je. Eta paru puji conference pisna AGB gop thai thoma aro. Pe bosor na Okhom Sorkar, Tiwa Chhatro Sontha, Tiwa Student Union, Tiwa Cultural Society, Tiwa Women Society, mane sob joint mane accord thongka po aro. Language cha pene pana 30 post mane abo Tiwa language teacher appointment oso hon madi pibur mane sorkar accord thika po aro chinge organization logo. Pe hongga 97. Ai. Ar pulo kija kata gala de ethane chinge symbol e kata pichu aro. Symbol. Sionta symbol do, mane abus nunum, thom kundas num de. Tiwa Matlai Tokhra ne, thom kunda pene pana kija circle. Customer. Pe circle bo mane eku abu ya aro, mane siam sin monai chi kum hongyam pe circle. Circle aro nabot, mane pe ethane pe cycle chain kudara pe abu je. Abu ma pegama se aro. Da pui ma jo som do thom kunda. Da, ang mona jiwan jang gonong. Ego, khlai na mano. Sajai la authe gang ara. Je pego, pu pego seri me ching jiti chama dis ke kapadi ho. Ha? Ang nong ber amo, eka lang aro, ang do artist ya, drawing na siang tai, chama di go majo to me kija circle sin jigang bo. Ja circle jigang bo, chama di majo thaka bo, circle pua tio matle tokra establish iman bochor. Peisa ba, apuna mchi committee nam sote gang piba, o, kumun kada. Ar pego se drawing nam sin, abu be, abu block ko sinji nam sin, abu nam ga baru puja na be Nandita Pator. Pe do artist na, apuna kono, pe sote ga pego pe lab ga bua. Pe dur se, eta na tuge, pe chama di go, mane, chie, apune tio matle tokra symbol. Ara chama di go sane kija karon do. Ai sa jan at khalong do ar be. Chama di do chie chade kija mane cultural identity. Ar pu nye chole, nye chole abu. Pu kham bangsi choleo, roja musua choleo, aro pari churi choleo, pari kuri choleo, aro pu eta tao chama kini thom kundao, chadima eta pu eta art. Art pop chinge kija abulo buga, ekata. Mane gutei si pu chinge tio matle tokra ne, mane phari ne logo be chama di mane abu thai dugu, relation thai dugu. Da pegan be chama di iman kumun reflection ong do ya be chinge TMT ne abu ne. Mane symbol ara. Da pego atkal le medlo, mane ethane tio matle tokra ne symbol go tonane. Onga bar pego final onga chinge po. Ya ka nung, ya ka ne thom kunda sis numar. 1997 pe hanga bo. 1997. Bisi phore para pu na secretary thaka? Secretary thakang. Ar pene khela, pu jing boido boi ne choka mana de. Pu athu ke ang vice president thai mang. Ar pene khela, phi phi, pui phana Ulukunji na phi choka na badla de. Conference. Da pulo Balaram Senapati be abulo. Boido bolu na badi de. Utha samda hongara ai. Char basi ora uplengo sona buram sin. Te boido bolu na badi be Balaram Senapati ko president oska. Arab cha ango secretary oska. Pe bochor chi makane rao chi papra ta chi abu EM Upi Maslai. Ar chi pue chor bai rao tio saton ta nai. Pue chi makajing long hebe matle tokra go. Ta pujing langga bo. Bisi poro bo da matle ne papra kabal chaka. Da matle pe bochore chiniyam. Financially chi mane hangatik loser aro. Da thebo da chola machine kabal naga jide cholat koidol na. Pe bochoro bo ang secretary hung thaon dong. Pe pisinda tuge ang secretary hung gang, ar pe bochoro Ulukunji conference lo, maslai go secretary kes kabo. Pe ga ongga. Mane pua tuge ai secretary kabal liga bo ara. Ar pene khela bar vice president to ti da man tom na diang tingane. Heo AMSU yo hua conference ka pasi bochor ong? Pasi 2004 na badla heo. Mane heo le election hua ko kaka. Tio matle tokra na. Milesor Pator dabidar. Ganesh na badi chi mane support mane Ganesh na badi. Ha. Da Ganesh na badi chi sokole lo support hongdo mane Ganesh na badi chao. Aro Milesor Pator hongdo pe mane tholji tiwara ephalji mane pura abu mane ekdom chokhe pakhe pide bo aro. Chadinge bo mane abu president ang manal kon na de. Da pu da aro upai cha nari da dabi rinam sine sokole bo right thai do na. Behang kap kana de election. Election phadega. Election phadan kila da voting hunga. Voting aro ran Ganesh na bodi. Mane abunga bo aro, chini ga bo aro. Da pe du se Ganesh na bodi hunga bo, Ganesh na bodi ti da hunga pu bot abuna Dimoria na tuki choka be, president. Da Dimoria ne phana phi madi se, mane president kabal angoska. Ar first sion da. Chagir do phungum na rapcha? Ha? Chagir do. Chagir do hajon ja. Rapcha se hone. Rapcha se hone. Mane kla Ejarbari phateka de. Ejarbari phateka 2011 na pagi bochoro. Ejarbari ar be conference phateka. Ang secretary abo Robert Aichor, Robert secretary. Ar president ar ang. Da pu do Bishnam Singh Tiwa Chhatro Andan majo da ekdom mane hega, mane krong chokai juki ung den na. Oi, oi. Ijing Kholar jogole group, ijing no Rimol jogol group, ar edan Pranab Jyoti Mosrong jogol, Labu jogol mane, biburi maje mane eta mane division aru. Eta hebe Tiwa matla toka se pu eta revenge lagabo. Ta conference delegate session holo, mane ekdom mane hangama nature gabo aru. Biburi palji pana. Na pedu do nyo kroma kromi libo ekdom share kawa goi libo aru. Ejarbari odhibeshon. Ejarbari conference. Chingo ar nari gabo, pakcha chingo hancha ar, chingo mane khumai lang gabo ar bibu nabo yo tatabo, ya ka tora kadang. Ar chi makane pana pia pakcha pakcha, mane hancha korsara pula ekdom kroma kromi kulia kuli lang gabo ar. Haji am bar delegate session. Delegate session haji am, haji adu de niri war. Mane arjena open session ungabo, open session ar ethane ma, ethan ta kunane, ethan apna, kunu procession, ai president porodo, kunu procession ja. Mane abul ligabo ar, ekama, mane ekama situation ligabo ar. Bei osong kuti da, krong chokai chokai wan kon la. Success song ya manal malbo. Iman isiri medi bar. Pega hung liga. Mane, pedu ido upai jaga eta success tongyam lo pe, Ejarbari conference ako reconvention. Pu Jagiroad College. Reconvention, rimadi, mane, arapcha, pu sokol, abu ching hancha orago. Chap laimadi, Jagiroad College convention patimadi, arapcha, ango president, Robert go secretary ragi gabo. Pu ipanali madi pu Amdubi Ghat. Amdubi Ghat, oi. Oi, Amdubi Ghat ose ai president kabal, ar Robert bo kar laga. Ar ang bo ar president kabal kar laga ang bo ar. Oi. Bisi diba Tiwa matla to kan ai. Bisi thungga ne president hua ne poro nabure chol hala. Ar ethna thuke kuti nang thawa khomra chao se kharai sina pia. Robert rang abu thon poro lo de. Mane sokol kori tora chinge, chinge pore tora mane phari dong do ar nabo. ABILAC. Anandaram Barua Institute of Language, Art and Culture. Mane president hung thon kun, ang mane tincha abune pana ABILAC ke director Dilip, Doctor Dilip Kolita. Ango contact rika. Contact rimadi ango songa heka beka omuk tarikho Guwahati o naki put abu kija tora abu aro. Pu heka beka chinge abu ne thaido, ABILAC ke mane, bochore mane hisab nikas o sa thaido aro. Ar pu education minister pu piu. Ar ango mane phone rimadi songdo. Je Mising ra do hong do, hongga lobo pipu do release lobo. Nabure Tiwa ra thaido, Rabha ra thaido. Eta nabure Tiwa ra dictionary go arapcha chore nan madi na minister mokang na pasebo. Pasna ko nan madi. Bisna che Okhom Sahitya ba, Boro Sahitya ba, Mising Deuri Sahitya ba, sokol president secretary do chang do ara. Ar Tiwa Sahitya ban pana ang saja liga. Limadi pu director jadi pasto pegalo ara. Ang aro minister bang songang bo hega pega aro tau ABILAC chagi jap aburi do mane Assam e chasin wa ta Tiwa Rabha Mising ba onyanno abur tribes e cha chari ma ta dictionary sin ji ane phari ki chore do. Aro agel manar chore gran nom che Tiwa matla tokan phalji abu ABILAC e pana theo pe aro nyapa kija condition o drop ong daga. Arapcha chinge hebe Tiwa abu go dictionary ni phari go chore nam sin ai phalji pana TMD ni phalji pana ang minister go mane angke gang. Ar logo logo lo papra be Himanta Bisna education minister num. Pia logo logo lo direction oska director go apuni immediate mane Tiwa dictionary khon arambho kori diyok. Pe se mane director ar nari gabo, mane Tiwa ra go, Tiwa matle tokra go, mane pe phari go choi nam sen anggi ba chari bidi, December chonane 5 tarik num siamar ching parcha, ABILAC ke phari go, ABILAC ke dictionary ni phari go ching chore gangara. Bisna mesen ai logo thaidam, Robert rang do thaidam lo. Pene pana sat jon ana pasiki munus num chi. Ethana thuke ABILAC ke be dictionary be lai chon kana ethana thuke. Chon ga do hondo eta tau isi bochor ong ga de 2012 e pana. Ta tawa thuke ta Jodi chon gan madi sige do release ago ching khona gamang. Ching do khona anjang. Aro gute si process to hong thai do hon re. Da padi ma hong do to da ang usne sia kang aro. Ar nabo pu lima di tinga lina manan tong ga. Oi, oi, man tong. Ang pingan farm sina bichar tong. Oi. Da chona ta nam sinda Disney ne, mane abune Father Jose. Chakenja Disney. Da pego se best rime chi abu sin ye nang do ga, Disney go. Mane A to Z, mane chi dinolo. Mane pu abila kali made moche pian ongganum. Ar pene kelang do ar pego ar process na tad na. Be, abu phonetically order naki naki pimun go IPF naki naki pimun go thik na thai do. DTP ne thai do. Na pimun go hongga hona khonai dong aro. Da siakang are thane abu kahe do si ukula pego do ang patna siaka. Thang sir, da pai khata kol ching sina phun ga, ching aro por kuhut li thai do. Ching ne phara arsai sina hala thela do piman do ne etha ne sidai alai sagare chao. Sidai alai do, mane, abu isa phuti isa bode. Mane, buki isa bodo. Khining di pangya. Mane, si onda ang sidigang, mane, aisa jane atkalo ar de. Mane, chi do eta Tiwa rawe majot folk song tamul uthai de. Pu abuna maena liwana, ba neme poro nudini poro, pola liwana, laina liwana, dunai kholewa. Hekama thogari kit, hekama pini pini kit thede eta. Eta pimun go, eta tawe phiriu. Mane agene living rao. Ose ose nem nudi kanti jun chasi serious num. Chasi people ta culture num ya. Ta takonane phiriu, mane takonane pakcha pakcha, mane aburao, mane modern, sakija abu he. Phiwa duida. Dei tape recorder nam, parajat pini pini malpi chuka kata. Da himun phiwa duida, himun chinge ta roja wa muswa limno changlu, atkhala limno chalu, changlu. Pego atkhala mede, pisi por atkhala mede, ang be muhuri go. Mane, ing sobacha be Soto Sing Tarbang Papra, ijing Pilu Amsi, ijing Romla, Tharakunji ne Sarsing Amsi. Ba pegama, abura go, pibur go, phanje, phanje, songe, songe. Prai 35 ta man tona bode sion dai muhuri. Abu roja muswa, pantai roja, kola roja, thogari git, nunai khola git. Mane, gari mede sion ta pe abu muhuri lai go honan gar. Ar pene khela, ar kijat khala gang, de, chinge misa muswa re, background thai do na. Wanchua ne hongdong, Sogra ne hongdong, Kheljawa ne hongdong, Yangli ne hongdong. Be, padi ne phana, picho ka penem ga paro manane, padi hisabo manane. Da pimun go data collect rimade. Kan da Wanchua ga padi ne phana Wanchua picho ka kada. Sogra ga padi ne phana Sogra picho ka. Da pibure pinung picho ba pimun khai khorong siora phana, ma bo khai khorong go khonje made, kenja, mane, pheran made kenja lai. Hon ga, hon domang, chokha lai aro. Mane, 6-7 ta man neme chu, background se de. Background go lai mede hon domang. Ar pe bo eta, but si kam rido eta ta, aithano manya, aithano tamur tedem. Mane, konong research person do lange lange ekdom aithano eta copy kijep jaka, egamang. Aro ai, pu paper mano, chideya, lai tedem, Doinik Okhom, Amar Okhom, Protidin Time, ar pihini pihini magazine mano. Chide ai lekha nelo article thaido. Ebe chi Tiwa life and culture jab chide. Nem du din jab chide. Da pimun go lai mede kenja phudi kenja hona misin arsidu mang Tiwa marle tokhane phalji phana ai phana ham gai he. Ham made da liwa pibure khona sne release song liwa abu pulo abu hona na khata tom. Kintu atkal lagang ar khela do chaka honiam. Da padi ne pao honiam. Indiana honiam ang pego do aro sia aro api bur aro mane phona rayam next conference am honong hon madi mat ko do pasto. Ar pulo kenja mitula abu Ayushot lai tomai. Jayanta Kumar Manta. Pene phana Moitri Pator. Pene 95 12 jene Rupantor Senapati. Pibure mane 10ta 10ta, ikuri 10ta, abu aisho taro. Pego tiwa jing mithul madi, mane abu khonas ne pibure post book release program honan num. Da pego mane amsin tawa tuke koan ja kopi. Kintu pe Jayanta Mandan amsin ki ja kopi. Pe mane kolap rong do. Ekdom mane kunu abu hiar mane kitab hiar pe ara. Mane ekhu systematic hiar mar pe. Ara ang onubad hisabe pudo eta ainde are. Ekhu bichalo eta. Mane pu side ai monai jiwa thai laga ara. India mode hoi. Pe ganga mane motamuti eta ai tawa tuke pimun nagai num aro chari kona manu gam na badi. Da sion ta do muhuri. Pene kila phera. Pene kila ai Okhomia jing hona na aro tiwa hari, homaj aro hongskriti hon madi. Kenja pe gija bukungam. Pene pana aro hebe aishot lai. Onubad num aro. Pe gola gada chari kona hong. Tang sir ching pai khara ne para sine phunga. Aro na bone khosoi mana sigo. Na chiam chi pasega. Ching kumun mando. Isi hunggai bo ar saiman thailai do. Pe na pihini pihini chenge ching nuido, aro chenge radro bu nuido, chenge tiwa chade chau ne cholaliwan phoro. Pangai pihini chade ne chor bahera bo, ne poyogera ulo. Nago rapka, ar biman gu ching nuido. Pibur saya sani khara ona sai sai. Khara khara ngana pasela phuno na. Oh, ai lak mana chor bahera. Ne lak mana chor ro. Oh. Ar pibur to sot bari lo chenge tiwa chara muchi pangai cholal ka. Pigo chenge ta khona tor phiwa chongla rao pibur sina ko pigan panthao. Kharai kharai na pasela na tuir khara. Ai lak mana do hong do mane ekdom khub si hanjawa. Ai chor lo hon dong buar. Pu tribal research ro photographer hisabe kam chola. Age do sakori manya na ko freelance abu photographer hisabe kam chola ekdom. Besi pore pana china gang pego. Somi Chaudhary. Mane pego lak mana pore pana makhajing ujiga. Ara mane pujing ta pu thara kunjin rel ko pego china krius gang pujing Ramoti Amsi sina lumpui. Ba musik makhajing ara. Mane Lasti Mithi. Da pimun logo cha china krius gang. Age pibur hajor manyan poro do dang pen logo osong lo roi madi pujing pujing kodare kodare china kutum rius gang. Ar lak mana pore pana pedui de papara pe. Bohut mane si onda hanal thao pego. Tiwa jade life and culture chasinua photograph pe mane chadi mari meda Okhom sorkar na highlight rius ka. Ar pe na amisin jing tiwa jade phalji pana ekdom hajar sewa lo osa nangdo. Ar pe munus ko jing plawa nangya khose mana nangdo. Aro khepla di namisin bo ang asri dong. Tao jing tiwa chomot man. Pene chol pio pharigo. Aro pene amisin osana mukko oskai do. Pene mon bo phur ho. Ar be yalanga pene amisin yalang osa living rai mon bo. Mane phur ho arang pe osa asri dong. Pe hong do sion tai. Pene phana ang eta pasna eranja, Ritu Rajkumar. Ritu Rajkumar sion tang lak mandumang pego. Pe abu, isu kobab yang line poro. Murli Das re, pene phana Somi Chaudhary. Logo lai madi, mane poet, buko kabar nel dumar, yang liga. Are hatri med lang do Ritu Rajkumar, hatri med pulo kijano mane thaija, chawanu a chawa pai, ga pebo kone nong ya etane kobane, ai sajone koan nolo. Kela komandonga pulo chawanu ariga, bisna ai sajo bo liwen ja. Poi chawanu ari made pibur kabari made phiga. Bisna bisna khali mokhami khing china khonga thebo iman thua ge nyamar. Da pedu da krip krip pene logo bo ai mane khub si mane china khonga bo isi china khonga mane eta kija family mal hungya da chi. Pe chakala romo, chakala kojao, ang pen logo roiling, ar makhajing he ganga pene eta ekdom nanga da ango se takuna plauli da. Ar pe se da pegos para chini man da. Pujing na phano bi nem nudi ngai da, be ngaroma ngai bo, pandaila ngai bo, pusi tronga ngai bo, cha tronga ngai bo, da pego changala pe bo liu papra, kapari pi da na bo, mane da pegi ja munus, khub si kam cholga, pegane sewa stong, ar pego plawa nangya na bo. Ar pene pana, ar Rapka bohut living, paper living ro bango. Arse Murlidhar Das sir ek. Das, people encourage osane, abu paper o, chasi nua, regional paper nawa, abu article ro. Nai people porlo pon dong aro. Ar ya kai ar people bo kiyana angot lakman jemano. Etha ang nako chenge soana, mathe kama ho, na yes or no. Sion dang nako song, tawe Tiwa organization mane, je Tiwa chomot mane, chol thaba phari ko na mona chiuna chia. Kicha ka dang do, chongwane phari do khupsi nitho dum, kintu lili eta ne chol tha rao. Paching ki, mane, kicha Assam sin khong rao ma se, sai atkal lai dong aro. Mane mona chia. Am sin do sai mona chia mal kuna dong. Kisa hong do. Ar kisa hong do, chinge Tiwa Autonomous Council ba Tiwa Sahitya Porishod chinge thai do. Tiwa Sahitya Porishod 1995 olo cholom ga. Ar cholom mari tawa lagini Tiwa Sahitya Porishod e chola khrom go na mona jido na chia. Ar Tiwa Sahitya Porishod ko ching man madi chinge Tiwa rawa lap hong do na lap hong cha. Hong do pue elected member rao ar pene abu rao. Mane bibui logo soman roi tawa rao. Tebe chat hisab chinge lap hong do na? Chat misa am sin do nuan jeng. Nina nita anja. Aro che sina hala mathong do na pisi pochor na Tiwa mathong na tokha ne pahar sai go na horga. Ar chua ne pore pral na thai do. Chinge rat rao ar viewers ra sina hala dong do. Ar Tiwa mathong lai tokha ne mel meeting o ching nu, mekto ko se pase wa ko nu. Tiwa mathong lai tokha ne mel meeting o ka mekto pase al thao na Tiwa pase al thao? Tiwa mathong lai be tason na buram sun khop sakara pase lai gang je Tiwa Sahitya ba hona do da mekdo matse. Pegan mithul mati Tiwa mathong lai tokra tona nonga. Da pu be mathong lai tokra ne meeting ho jodi, Tiwa mathong lai tokra ne meeting ho jodi aro Tiwa mat pase ari me jodi aro, kone mat re jodi aro. Osong kodi, Tiwa jade mat pol go kanti jodi go akpai lang pudi kada laga nithau do jano. Chaklam nithau ya. Thebo mane kija condition eta chingpe go eta nola ko aro nola eran ja. Indam sin eta pu da Tiwa Sahitya Sabha do makha jinge Tiwa siwa rok sik cholane abu ya. Mathong lai tokra ya. Thol no goro Tiwa siwa siwa ba siwa siwa sokol chabna. Gudei Tiwa chat kule chap madi cholane pe kija chomotong do. Ar pibure eta mane 99% rapcha pasna ni gedo. Mane eta Tiwa siwa thai do eta. Eta tau Tiwa mate pasna na hon ga eta Tiwa mate pas ga pibur jodi puji mane gedo. Mane gedo eta chi eta Tiwa mathong lai tokra ne eta at khal lawa ba khoswa go cholana apa. Pibur bo puji mana nang do do. Pegane mane pego do eta naba era dhora hon do ara. Aburi madi, pego do eta ching ekebare mane kahola thangya. Ar thebo piburam sen pe sentiment kija labo sako. Mane ching krip krip ebo go ching khejong gai kom se kom abone committee ne chasi member thai do. Ching osong gode sigai bo sia khai bo tobal dubi long gai bo. Mane ose Tiwa matre puala mane onggai mane kumun ho ar pego ridna jata konang siang. Kintu ching poro pego setai dumang ar pasi phone gang pego ang mujur lon kada iya. Tebo ang asri dong eta bo Tiwa matre tokra go. Aro ai nua eta sai sai mane ang atkal lai dong pakcha pakcha da thole Tiwa korsa robo. Ai logo pakabad no phone rigana do Tiwa matre mat pualo. Mat pualo thangkai thangkai pase do. Pegane eta Tiwa mathong lai tokrane cha kija hormang. Pakabad tinchanam sen cha dinge phuru hon mate ai palji bana kija asthai do. Tiwa mathong lai tokra ne chol piwa phari. Ba ethane, Tiwa mathong lai tokra ethane chol thawa phari man go na mona chido na? Etha do de. Aisa jane. Chi phoro do khub sandi. Kan gov eku assistance ja. Ose phai pusai lo, bijing bijing mel meeting o chole na. Ose phai pusai lo, mane, na rat go ba ega abu go rimadi chola go dom. Ai, mane khub si khauna khata ang chakala secretary thai rimang. Secretary thaun por ang thang makhajing. Kan ang puji pana phimadi heu ang meeting kija rigana ai tidin tidin school kuting lu. Ar pe pujing chara minus song ga chi kor chara. Ai student ran minus song ga. Pe meeting am sin hon madi ling pu Morigaon phadeo jagidu phadeo meeting go. Ar puli madi Ning attendance ya mane kuram long ya meeting. Phor lake president lu pia. Ta nariu na ta. Ai puji pane school khoti ri made pi, made meeting phada ta mangan aun gabo. Ar jing phi made ar zero. Mane pegan kun etha do in the nam sen ta sorkar e phana ta thaka khuri oska. Pocket money khorsa ina naya. Ar etha do eta thaka, be thaka rako eta implement nam sins nang do. Bahut chola phari pon gam. Ha? Bahut chola pon gam. Etha jing, bege do jing, sol rat ar viewers rao, jing sine halo. Tiwa mathonai tokhana ar sorkar e phana raba thaidong na bade etha. Thaidong ga tosiman thaidong. Mane ai sua do, ai khona do aro. Mane be apune, Sonowal sorkar e porlo. Mane jasi nua da Tiwa mathonai tokhra ba abu belek jate Raba, Mising, Deuri sokole abu nam sin mathonai tokhra nam sin bo mane 3 crore ke mane thaka osa hona khonai dong. Ya, bochor muri. Bochor muri. Bochor muri, ya. One term sosto. Kintu be 3 crore thaka ne mane be abu kodo muldhon kodo abu na osan ja, tina osan ja. Kintu pue interest rate se kam cholta na oston made ai kona ado. Da be interest 3 crore thaka ne be interest passing hoy da bochor chao. Ar chola kono nischoi lekhanel phone gam. Eta pibu eta party chol do, ar chol thai do hona khonang da party me chol do, da pibu osang koti member koti sing mano, ebo GM sing khona ska jing rat su na. Khona ska jing party su. Aro jing etha, aro sini hala thai do jing e. Tiwa mathonai tokhra ne chagisa constitution thai do, chagisa hongbidhan thai do. Puka, Tiwa mathonai tokhra ne mel meeting o, Tiwa mat pasena musi, Tiwa mat pasena ko khon madi side thai do na cha. Hongbidhan o do bel thai do he. Bus, tas ne kusi amalo. Phone kebo, phone kebo, sige khop chati khop la plenge, plenge khaibo. Mane Tiwa mat relo, mane para ha khaibo, mane muk to chomot kiri, ha, chalon kiri, ba he gari mari chore agor phone gam ga. Ta chore an phone le jodi aro manoniyo sobhapoti mohodoy hingkat pathang pega. Manoniyo sompadok mohodoy. Tao de jing pangai phoro pegam ha nui do. Pegam ha, rao gose jing pangai nui do. Nui do. Pegam khada hepe khada songga. Aro jenge jonao ar kisa Tiwa mathonai tokhra ne saulo. Pedo hong do Tiwa mathonai tokhra ne hongbidhan o ga pue chomot kiri chalon kiri hua musi ga Tiwa sina ko khon madi side thai do na cha. Apu ki, mane, apu kining condition thai do. Ai siwa do de, chi pore, mane abu riwa do. Danam sin, singes, siawa lo tomat. Tomat silo siawa, siwa do, mane, saise. Yapa siapa ngiya. Ta pegan kun president jodi Tiwa mat sia kai do. Secretary Tiwa mat sina kung. Pe gijat mane condition pu hongbidhan ora ke na. Thai do maro. Da etha man rang, pegama nui tho ma, mane sai change so mas kone rang kan etha ne president bo sia. Ar secretary mane ta pe bo papra mane alai bile sigai madi, mane, pasna lai do thang do pebe, aro thanglu mano aro, asri dong thangon madi. Tebo ekdom nikhut Tiwa suwa do ethane committee do chai do, president secretary do. That kebla party ho peko siang aro, arat, mane, nitha gal nu. Jing pega maha nui dong gar khara Tiwa mathonai tokhra ka krip krip political organization ba political party ne yapha kwa maha koi do na badi. Ai sa jane atkhala do ethana tuke do mane political abu, mane pressure, Tiwa mathonai thai, tokhran thai jing do, mane phiya ma khonai dong. Kan ang bo pibur ko phor lagi lakman gai, pibur ipana napur sai hotor ko than made. Paseng. Paseng mane than. Indana piko songgang sir, je chao tao jing nui dong gai do, je Tiwa ne pihini honggothon hong dong, pihini organization hong dong, ar pihini chomot. Jing cha hon lao, pibur pangai lo, je political party ne yapha kwa ko jing nui do. Pegan panthao. Tiwa mathonai tokhra ko do chean nina bo ethna tuke jing koya om hal nui do. Thebo phiwa tino jing ethane phoro lo je kisa anggewa Tiwa mathonai tokhra ne muk thonga thora jua rao ko. Aro saja jenge kra boroi, je suman thawa ne ochoro, je anggewa do hong do. Sokol Tiwa mathonai tokhra ko, nabur mon kroare, nabure yalan phormano, khona siko political organization e phana do, je Tiwa mathonai tokhra siko do, nabur ethane ere osto na mahalo, nabur ere osto na ko. Sewa osto sir, na chia musi pangai phorgo ne tor sewa phorgo na chia musi oska. Sokol viewers rao musibo ang ethane phoro sewa kostong. tau chinge majo nabu thaka. Ar chinge isi ludang phoro chinge kraporoi. Saja chinge muktonga chinge mungsa Moheswar Bador sir re chinge isi pasua kusua ko nabur khona ka ar chinge niga pikan bantau chinge nabur ko sokol radrao sokol viewers rao ko chinge sewa kosto. Ar pika mahalo liwa chinge ebe chinak edi porisoy pe phari ko chuan tine phara nabur chinge are soman thaima di chinge rap thang de bantau chinge khupsidi nabura musi mukre sewa kosto ar chinge khadui do. Ar chinge sokol rat ar sokol viewers rao ko chinge angge do. Chinge nabur chingo nabure rapane shin aro nabure chinge are soman thaone shin chinge hebe channel ko aro nabur subscribe riware aro chinge tha thangyang ko nabur comment riware aro like riware aro share riware sokol chinge rada musi are ko pia posa musi chinge angeware. Tawe chinge hebe chinak edi porisoy ne phari ko aro ching tau heolo muchedo sokol rada musi po sewa aro chinge changhala chinge muktonga aluhine musi po ching sewa ko sare chinge phari ko musi sewa. Sewa.